I, Doctor Jayanta Rongpi, having been elected a member of the House of the People, do solemnly affirm that I will bear true faith and allegiance to the Constitution of India as by law established, that I will uphold the sovereignty and integrity of India, and that I will faithfully discharge the duty upon which I am about to enter. Shri Sansuma Khungur Bwiswmuthiary. I, Horen Sing Bey, having been elected a member of the House of the People, do swear in the name of God that I will bear true faith and allegiance to the Constitution of India as by law established, that I will uphold the sovereignty and integrity of India, and that I will faithfully discharge the duty upon which I am about to enter. APHLC pen MP election thurdunpo. Lapen neli jongsi election haidetlo pulo tangte, keklem paphrang chengji abangke autonomous state kapelong lapen longvekji. Keklem amatsi asai si prekjekji ketum abangke. Chethan aling seta, APHLC ke hak kecheng ahut 1960 pen ta keseng-i athe ke Hill State kelongji aphan si labangso APHLC keseng. Lasi APHLC pulo tangte autonomous state non abangke Hill State pu-an pudamde la, non autonomous state ba autonomous Hill State pule pusita chok punang tidak oke. Athema la Assam Hills area ke apot. Chethan aling seta la 244A, Article 244A ateng pen autonomous state kelongji aphansi neli ke klemvekpo lapen pelongvekji.